Musiasa na mubiashara Timothy Kithinji narombete Akenya utethia baria bati uciumba kaitene ka gathiunku na kuririkana macoka cukuru. Akiaria kaita kala akweana biakuria bia utethio kiri ana bati uciumba Imenti North, nonanitie wendi bwawe bwa kuromba giti kia seneta Meru mwakene jwa 2027. Leo tumefurahi sana kupokea wageni, na mgeni wetu mheshimiwa leo ni Bwana Timothy Kithinji ambaye ametutembelea, na ni vizuri kuwa na wageni wakati wa Christmas kwa sababu Christmas ni wakati wa kufurahia, na pamoja na familia yangu ya Mercy Call Children's Home tumefurahi sana kupokea Timothy na marafiki zake kuja kusherekea pamoja na sisi wakati huu wa Christmas. Na tungependa kusema ya kwamba Bwana awabariki. Tunamtakia kila la heri kwa hiyo azimio yake ya uongozi wa Meru, na tutamuunga mkono wakati ambapo utafika, na Mungu amuongoze kwa hiyo njia ambayo anaenda ili kupata uongozi wa kiti ya Senate hapa Meru. Asanteni sana. Mungu awabariki. Hi everyone. This is Mercy Call International, and this day we have a visitor, Bwana Timo. Welcome to Mercy Call family. Thank you for visiting us and showing us love during this Christmas season as we celebrate the birth of Christ. We want to say thank you. May God bless you and guide you in whatever we do. As Mercy Call, we are grateful. Mbere ma Christmas is time to share. Na ndauga twije we share with these kids from Mercy Call. Mercy Call means Macedonia. Act of mercy, right? Act of mercy. Na twana tu is part of our society. If you don't have people who can be able kujukia ana ja bana babamenyera, bagetana. So, batua tugu extend hand of Christmas, Christmas spirit, the hand of giving, the hand of mercy, patience and love. Na ikio gitumite twija narua, tuthiria mwaka na tutagara mwaka na aana baba. Nukwona ni aana bai na inya, director, nukwona aana bai, nkwona nubamenyerete bwega. That is a call of God. Na blessings iria umba ku receive nontu bwa gutikira aana care bwina your assistant, icio inene nkuruki inya kwimenyera wengwa. God gives, na atwi nontu Murungu otwa twauga aana baa nabo beje bone gintu gia gucherekea. So we'll cook chapatis with them, we'll cook ugali, ugali we'll cook next day. Leo tutapika tu chapati, tukule, tukunywe juice mingi, we take a lot of biscuits, sukari mingi, turuke kabisa. As a Meru community, kama uko na kitu, I said today in the morning, go share with your neighbor. Azimio ciakwa icia gutikira antu ba Meru ngugi. Na ngugi iria ngucwaa ni ya gwita ngugi nkurita thaa ii. Menyera aana ba Meru, menyera maicha ja Ameru, na twona na aria twitite baadaye. Ibwega sana na Mwathani amutharime. Merry Christmas, Happy New Year. We wish you Christmas.